malibe nathi sele simane siqolisa abazali ngokumani senze ingqolo apha kule lali yankulunkolo konke malibe nathi kodwa sivakalisa ivangeli kaThixo into kokuba unyana womntu uvukile konke malibe nathi zivutyelwe ke ngukumkani ukwenza into kokuba sifumane ubomi obungunaphakade konke malibe nathi njengokuba ebetshilo kwakuqala uba uzawuvuka ngosuku uTolwesithathu konke malibe nathi bayile ke umama ngobumnyama uthi engcwabeni beyojonga into yokuba ingaba uYesu na usekhona uthi kulaa ndawo ebekwe kuyo uthi nguYosefu konke malibe nathi ngoku namhlanje omama xa bebuya besondela kubafundi bakaYesu bathi uvukile yini na ukuzofuna ophilayo uthi kwabafileyo konke malibe nathi uthi hambani nixelele uthi abafundi bam into kokubana uzadibana naye uthi eGalileya konke malibe nathi